Yo juré ante Dios y ante mi familia que amaría a Carmen por el resto de mis días, pero esa promesa era una cárcel que me ahogaba cada noche en silencio. El día que la dejé, en medio de la plaza de España bajo un sol que quemaba como el infierno, ella me escupió en la cara y gritó que era un monstruo por traicionarla con mi propia verdad. Y ahora, mientras Víctor y yo intercambiamos votos en la capilla de la Macarena, con el aroma de jazmines y el eco de palmas flamencas, ella irrumpe por la puerta como un vendaval, con los ojos ardiendo de un rencor que nunca se apagó, obligándome a revivir el abismo que creía haber cruzado para siempre. Pensé que el amor era un contrato inquebrantable, sellado en las tabernas de Triana donde Carmen y yo bailamos nuestra primera sevillana, con el Guadalquivir testigo de promesas que yo repetía como un loro amaestrado. Yo era Eduardo, el hijo mayor de un tendero de aceitunas en el mercado de Triana, criado entre el olor a salazones y las reprimendas de mi padre por no ser lo suficientemente hombre, cuando prefería leer poesía de Lorca en vez de patear un balón en el barrio. A los 28, con un trabajo estable como profesor de historia en un instituto del centro, Carmen era mi salvavidas, rubia, de ojos verdes como el azulejo de las fachadas renacentistas, hija de un abogado que frecuentaba las tertulias en el casino de la Exposición. Nos conocimos en la feria de abril, ella con su mantón de Manila y yo fingiendo entusiasmo por los toros, y en 6 meses ya planeábamos boda. Pero en el fondo, cada beso suyo era un recordatorio de mi vacío, un eco sordo en el pecho que me hacía despertar sudando, con visiones de cuerpos masculinos que mi mente censuraba al amanecer. La presión de Sevilla me moldeaba como arcilla bajo el sol implacable. Mi madre, con su rosario eterno y sus rezos por un nieto que llegaría pronto, me recordaba cada domingo en la misa de la catedral que el matrimonio era el escudo contra el pecado. Mi hermano menor, Paco, ya casado y con 2 churumbeles que corrían por el patio de la casa familiar en Nervión, me pinchaba con bromas sobre «¿cuándo vas a sentar la cabeza de verdad?». Y Carmen, oh, Carmen, con su risa que llenaba las noches de tapeo en la Alameda de Hércules, me ataba con hilos invisibles de culpa. «Eres mi todo, Edu, no me falles como tu padre falló a tu madre con esas juergas». Yo asentía, tragándome el nudo en la garganta, porque admitir que su cuerpo me dejaba indiferente era como confesar un crimen en una ciudad donde el honor se mide en miradas furtivas y chismes susurrados en las colas del supermercado. Víctor entró en mi vida como un rayo en una tormenta de verano, uno de esos chaparrones que barren las calles empedradas de Santa Cruz y dejan el aire cargado de ozono y promesas. Era el nuevo profesor de literatura en mi instituto, llegado de Madrid con un acento castizo que contrastaba con el ceceo andaluz, alto y delgado, con manos de pianista y ojos castaños que parecían leer las grietas de mi alma. Nos cruzamos por primera vez en la sala de profesores, compartiendo un café amargo mientras corregíamos exámenes bajo la luz mortecina de una lámpara que parpadeaba como mi pulso. Lorca era un mártir del deseo, ¿no crees?, me dijo, con una sonrisa ladeada que me heló la sangre. Yo balbuceé algo sobre el poeta granadino y su Granada, pero por dentro, algo se rompió. Por primera vez, sentí el deseo como un fuego vivo, no como una brasa apagada. Nuestras conversaciones se volvieron rituales, después de clases, en el bar El Rinconcillo, el más antiguo de Sevilla, donde las paredes rezumaban historia y vino tinto, hablábamos de libros prohibidos, de la represión en la posguerra, de cómo los hombres como nosotros, el abiertamente gay en Madrid, yo un impostor en mi propia piel, navegábamos mares de silencio. Víctor no me presionaba, me contaba sus batallas con naturalidad, como quien relata una riña de taberna, el rechazo de su familia conservadora en Chamberí, las noches en Chueca bailando para olvidar. La aceptación no es un regalo, Edu, es una conquista sangrienta, me dijo una tarde, mientras el sol se hundía tras la Giralda y las campanas tañían como un lamento. Yo lo escuchaba, fascinado, sintiendo como su voz desarmaba mis murallas. Pero el miedo era un grillete, ¿y si mi padre, con sus manos callosas de años pelando aceitunas, me echaba de casa? ¿Y si Carmen, que soñaba con una vida de postal en el barrio de San Vicente, se enteraba y me convertía en el villano de su cuento? La densa niebla del Guadalquivir en las madrugadas de invierno se colaba en mis sueños, mezclándose con el perfume de Carmen, que ahora me asfixiaba como un sudario. Vivíamos juntos en un piso pequeño en el Arenal, con vistas al río que lamía los muelles como un amante traicionado. Cada mañana, mientras ella se arreglaba frente al espejo, labial rojo, pendientes de perlas heredados de su abuela, yo fingía leer el periódico, pero mis ojos se desviaban a las fotos de nuestra feria pasada, donde sonreía con esfuerzo junto a ella. El sexo con Carmen era un deber mecánico, un ritual que cumplía con besos robados y caricias que me dejaban más vacío que antes. «Te quiero tanto, Edu», murmuraba ella en la oscuridad, y yo respondía con un «yo también» que sonaba a epitafio.
Por las noches, solo en la cocina mientras ella dormía, me perdía en recuerdos prohibidos, la curva de un hombro masculino en una película italiana, el roce accidental de Víctor al pasar los apuntes en el pasillo del instituto. Me odiaba por ello, me flagelaba con promesas de lealtad, pero el deseo crecía como maleza en las grietas de las aceras sevillanas, imparable. La familia amplificaba el tormento. Las cenas dominicales en casa de mis padres eran un campo minado, mi madre servía paella con manos temblorosas, hablando de la boda que por fin se acercaba, y mi padre gruñía sobre los maricones de ahora que arruinan la sociedad, citando noticias de tertulias radiofónicas que olían a rancio franquismo. Paco reía, ajeno, con su esposa embarazada de nuevo, y yo masticaba en silencio, sintiendo el sudor frío bajar por mi espalda. Carmen, sentada a mi lado, entrelazaba sus dedos con los míos bajo la mesa, un gesto que era cariño para ella y cadenas para mí. Una vez, después de una de esas veladas, en el trayecto de vuelta por las calles iluminadas de la Macarena, ella me confesó, a veces siento que no estás del todo conmigo, Edu. ¿Es el estrés del trabajo? Yo mentí, diciendo que sí, y esa noche, en la cama, lloré en silencio hasta que el alba tiñó las cortinas de rosa. Víctor se convirtió en mi refugio clandestino. Nuestros encuentros eran robados, un paseo por el Alcázar al atardecer, fingiendo discutir poesía mientras nuestras manos se rozaban en los jardines de naranjos, una cerveza en un bar discreto de la Judería, donde sus anécdotas sobre amores pasados me hacían reír por primera vez en meses. Él veía mi lucha, la leía en mis silencios, y nunca me empujaba. Tómate tu tiempo, Edu. El armario es un infierno, pero salir es renacer, me dijo una noche, bajo la luna llena que plateaba el puente de Triana. Yo quería creerle, pero el peso de las expectativas me hundía. La boda con Carmen se fijó para junio, en la iglesia de San Salvador, con 200 invitados y un banquete en los jardines del Real Alcázar. Cada detalle, el vestido de ella, el traje mío, los nombres en las invitaciones, era un clavo en mi ataúd emocional. Y sin embargo, en los momentos robados con Víctor, sentía chispas de vida, su risa ronca, el calor de su aliento en mi oreja cuando susurraba versos de Machado. Era adictivo, pecaminoso, y por eso lo ocultaba más profundo, como un secreto que pudre el alma desde dentro. El 19 de mayo, el aire de Sevilla olía a azahar y a humo de barbacoas en los patios, pero para mí era el preludio de una tormenta. Carmen y yo habíamos pasado la tarde probando el menú de la boda en un restaurante de la Cartuja, riendo con el chef sobre postres de tarta de Santiago, pero cuando volvimos al piso, el teléfono vibró con un mensaje de Víctor: necesito verte. Hay algo que no aguanto más. Mi corazón latió desbocado, un tambor flamenco en el pecho. Le respondí que sí, mintiendo a Carmen sobre una reunión de profesores. Nos encontramos en el Parque de María Luisa, en un banco apartado bajo las palmeras, donde el sol filtraba rayos dorados como bendiciones falsas. Víctor estaba pálido, con ojeras que delataban noches en vela. Edu, no puedo seguir viéndote así, destrozándote por una vida que no es tuya. Te quiero, joder, y verte fingir me mata. Sus palabras fueron un puñetazo, lo besé allí mismo, desesperado, con el sabor salado de lágrimas mezcladas a sus labios. Fue mi primera rendición real, un beso que duró hasta que las luces de las farolas se encendieron, tiñendo el parque de ámbar. Pero la culpa me devoraba esa noche. Carmen, ajena, preparaba la lista de regalos en la sala, tarareando una copla de Rocío Jurado, y yo me encerré en el baño, mirando mi reflejo en el espejo empañado. ¿Quién era ese hombre con barba de 3 días y ojos huidizos? Al día siguiente, en el instituto, evité a Víctor, pero él me acorraló en el pasillo vacío después de la última clase. No puedes huir de esto, Edu. Mañana o nunca. Sus ojos, suplicantes, me rompieron. Esa tarde, en nuestro piso, le confesé todo a Carmen. No con palabras suaves, fue un torrente brutal, como el Guadalquivir desbordado en una riada. No te amo como mereces. Soy gay, Carmen. Lo he sido siempre, pero lo negaba por miedo. Ella se quedó inmóvil, el vaso de vino tinto cayendo al suelo en un charco rojo que se extendió como sangre. Luego vino el grito, un alarido que sacudió las paredes: mentiroso. Hijo de puta, me has usado. Me escupió, arañó mi cara, y en medio del caos, yo solo sentía alivio mezclado con horror. Ella salió dando un portazo, y yo me derrumbé en el sofá, el teléfono sonando con llamadas de su madre, de la mía, pero no respondí. Por primera vez,
respiraba aire puro, aunque cortante como navajas. Los días siguientes fueron un purgatorio sevillano, el barrio bullía de rumores, chismes que volaban como moscas en el mercado. Mi padre me llamó, desgracia de familia, por teléfono, con voz ronca de tabaco y rabia contenida. Mi madre lloró al otro lado de la línea, rezando por mi alma perdida. Paco, mi hermano, vino al piso con una botella de manzanilla y me dijo: «Eres un egoísta, Edu. Piensa en lo que le has hecho a esa pobre chica». Carmen desapareció en casa de sus padres, en el exclusivo barrio de Los Remedios, y sus amigas me bloquearon en redes, dejando comentarios venenosos en las fotos antiguas de la feria. Yo, meanwhile, buscaba refugio en Víctor. Nos veíamos en su apartamento alquilado en el barrio Santa Cruz, un laberinto de callejones donde los turistas no miran dos veces. Allí, entre sábanas revueltas y cafés quemados, empezamos a construir algo real. Él me enseñó a navegar el dolor. La libertad duele al principio, como un parto, pero del otro lado hay luz. Paseábamos de la mano por la ribera, ignorando las miradas ceñudas de los abuelos en los bancos, y por primera vez, Sevilla me pareció un lienzo vivo, no una prisión. Pero el pasado no suelta tan fácil. 2 meses después, en una noche de verano sofocante, con el zumbido de las cigarras en el aire, recibí un mensaje de Carmen: «Felicidades por tu nueva vida. No te mereces la paz». Adjuntaba una foto mía y de Víctor, tomada a hurtadillas en una terraza de la Alameda, publicada en un grupo de WhatsApp de antiguas amigas. El pánico me invadió como una ola del Atlántico. ¿Y si llegaba a mis padres? ¿Y si el instituto, con su junta conservadora, me despedía? Víctor me abrazó, susurrando que era ruido de fondo, pero yo sabía que en Sevilla, los secretos se convierten en incendios. Empecé terapia en un centro LGTB discreto en el centro, sesiones donde desenterraba capas de vergüenza, la primera vez que me masturbé pensando en un compañero de instituto, el rechazo interno al ver parejas gay en las manifestaciones del orgullo. Aceptarte no es traicionar, es honrar, me dijo la terapeuta, una mujer de acento gaditano con ojos sabios. Poco a poco, el nudo se aflojó, llamé a mi madre, le conté todo en una conversación que duró horas, entre sollozos suyos y mis excusas mudas. Ella colgó diciendo: «Dios te perdone», pero una semana después, me envió un plato de migas caseras por mensajero, un gesto silencioso de tregua. La relación con Víctor floreció en ese limbo: viajes espontáneos a Cádiz, donde bailamos en la caleta al amanecer, cenas en tabernas de la Macarena, donde pedíamos raciones de jamón y reíamos de mis torpes intentos de salir del armario en familia. Él era mi ancla, con su paciencia infinita y su pasión por la vida, me llevaba a recitales de flamenco en la Casa de la Memoria, donde el cante hondo resonaba como mis emociones reprimidas. «Eres valiente, Edu, más de lo que crees», me decía, y en sus brazos, lo creía. Propuso matrimonio en Navidad, bajo las luces titilantes del árbol en su salón, con una sortija sencilla de plata grabada con un verso de Lorca: «Verde que te quiero verde». Dije sí, con el corazón latiendo como un duende en Semana Santa. Planeamos una boda íntima en la capilla de la Macarena, en primavera, con solo amigos cercanos y, con suerte, mi hermano Paco, que empezaba a suavizarse en sus visitas. La primavera de 2025 llegó a Sevilla como una amante caprichosa, con lluvias que lavaban las fachadas ocres y sol que calentaba las losas hasta hacerlas arder bajo los pies. Víctor y yo nos mudamos a un piso en el barrio del Arenal, con balcón al río y vistas a la Torre del Oro, un nido donde el pasado se diluía en rutinas nuevas, mañanas de café compartido, tardes corrigiendo exámenes mientras él escribía ensayos sobre poesía queer. Pero la sombra de Carmen persistía, como el eco de un taconeo flamenco en una calle vacía. Sus mensajes cesaron, pero oía su nombre en conversaciones casuales. Una exalumna mencionó que se había mudado a Madrid, trabajando en una galería de arte. «Pobre, aún se nota lo rota que la dejó ese cabrón». Yo tragaba saliva, sintiendo el viejo peso de la culpa, pero Víctor me recordaba: «No eres su salvador, Edu. Nadie lo es». La planificación de la boda era un bálsamo y un campo de minas. Elegimos flores de azahar para las mesas, música de guitarra clásica en vez de marchas nupciales estridentes, y un banquete en un patio andaluz con vistas al Alcázar. Invitamos a una docena, amigos del instituto que nos apoyaban en silencio, su hermana de Madrid que volaba para la ocasión, y Paco, que aceptó con un gruñido pero prometió venir por ti, hermano, aunque no lo entienda del todo. Mis padres. Eso era otra historia. Mi madre envió una nota manuscrita: «Rezo por vosotros, hijos míos», un gesto ambiguo que interpreté como bendición a medias.
Mi padre no respondió a la invitación, su silencio era un muro de Triana, alto y centenario. Aún así, avanzábamos, con Víctor probando trajes en una sastrería de las Sierpes, riendo cuando yo me sonrojaba ante el espejo. Pareces un novio de verdad, Edu, no un fugitivo. Pero el Dionisio interno no se acallaba. En las noches, cuando Víctor dormía a mi lado, yo velaba con pesadillas, Carmen irrumpiendo en la ceremonia, mi padre gritando improperios desde el umbral, o peor, el vacío de una iglesia vacía donde solo éramos nosotros dos, condenados al ostracismo. La terapia ayudaba, deshilachando el hilo de la vergüenza filial. Tu padre te ama a su manera retorcida, Edu. El cambio empieza en ti. Empecé a salir del armario en el trabajo, no con fanfarrias, sino con conversaciones uno a uno, con la directora, una mujer de 50 que asintió con empatía sevillana, con colegas que me palmeaban la espalda en el bar después de clases. Bien por ti, chaval, dijo Manolo, el de matemáticas, pidiendo una ronda extra. Sevilla, con su mezcla de tradición y rebeldía, empezaba a abrirse como un capullo de bugambilla. Carmen reapareció en los márgenes, como una figura en un cuadro de Velázquez, borrosa pero insistente. Una tarde, en el supermercado del Corte Inglés, la vi entre las estanterías de vinos, más delgada, el pelo corto y teñido de castaño, empujando un carrito con frutas exóticas. Nuestros ojos se cruzaron, ella se congeló, luego giró la cabeza con desdén. Salí de allí con el pulso acelerado, llamando a Víctor desde el coche, la vi. No dijo nada, pero... Duele. Él me calmó, es su duelo, no el tuyo. ¿Sigue caminando? Pero esa noche, en la cama, el insomnio me trajo recuerdos vívidos, nuestras vacaciones en la Costa de la Luz, donde ella me untaba crema solar en la espalda riendo, ajena a mi distancia emocional. Me preguntaba si la odiaba por amarme tanto, o si me odiaba a mí por no poder corresponder. Víctor, sintiendo mi agitación, me abrazó. El perdón no es para ella, Edu. Es para que tú duermas. La semana previa a la boda fue un torbellino de nervios y euforia. Paco llegó con su familia, instalándose en el piso de mis padres, cenamos juntos en una taberna de la Constitución, donde él levantó la copa torpemente, por el amor, sea como sea. Mi madre, con los ojos húmedos, me besó la mejilla. Sé feliz, mi niño. Eso es lo que cuenta. Mi padre se mantuvo en la periferia, sirviendo vino en silencio, pero al final de la noche, me dio un apretón de manos que duró un segundo de más. Cuídate, Eduardo. Fue lo más cerca de una aprobación que obtendría. Víctor y yo pasamos la víspera en el balcón, bebiendo cava bajo las estrellas, hablando de futuros hipotéticos, un viaje a Granada, quizás adoptar un perro mestizo del refugio de la Cartuja. Esto es real, ¿verdad?, le pregunté, y el río, más real que el flamenco en Vena. La mañana del 15 de abril amaneció radiante, con un sol que bañaba la Giralda en oro líquido y el aire cargado de jazmín y expectación. Me vestí en el piso, con ayuda de Paco, que bromeaba sobre mis nudos en la corbata. Pareces un torero nervioso. Víctor se preparaba en casa de su hermana, y el trayecto a la capilla de la Macarena fue un borrón de calles festivas, con vendedores ambulantes ofreciendo rosas y niños correteando con globos. La capilla, con sus azulejos verdeazules y el retablo barroco que parecía susurrar secretos, nos recibió con frescura bendita. Los invitados, una docena de almas leales, charlaban en voz baja, el aroma de incienso mezclándose con el de las flores frescas. Yo esperaba en la sacristía, el corazón martilleando como un tambor de Semana Santa, repasando los votos que había escrito a mano, promesas de honestidad, de caminar juntos por los laberintos de la vida. Entonces, la puerta principal crujió, y el murmullo cesó. Carmen entró como un espectro envuelto en seda negra, el vestido ceñido que contrastaba con el blanco inmaculado de la ceremonia, el pelo recogido en un moño severo que acentuaba sus pómulos afilados. Llevaba un ramo de lirios blancos, irónico, símbolo de pureza, y sus ojos, maquillados con col oscuro, barrieron la nave hasta posarse en mí. El mundo se detuvo, el sacerdote pausó su entrada, Víctor se giró desde el altar con el rostro pálido, y Paco murmuró un joder ahogado. Ella avanzó por el pasillo central, tacones resonando como disparos en el silencio sepulcral, ignorando las miradas atónitas. Eduardo, dijo al llegar a mi altura, voz ronca como grava del Guadalquivir, no puedes casarte sin que yo diga mi parte. El aire se espesó, cargado de electricidad estática, y yo sentí el suelo abrirse bajo mis pies, tragándome de vuelta al abismo que creía haber sellado.
Su presencia era un terremoto silencioso, desmoronando los pilares de mi nueva realidad. Los invitados se removieron incómodos, la hermana de Víctor susurró algo a su marido, un amigo del instituto carraspeó, y el sacerdote, un hombre mayor con sotana impecable, frunció el ceño pero no intervino. Carmen se plantó frente a mí, a 1 metro de distancia, lo suficientemente cerca para que oliera su perfume, el mismo Chanel número 5 que usaba en nuestras noches de cine en el Lope de Vega. Pensaste que podías borrarme, ¿verdad? Desaparecer en esta farsa y fingir que no existí. Su voz temblaba, no de debilidad, sino de una furia contenida que había fermentado meses, como vino agrio en bodegas de Jerez. Yo abrí la boca, pero las palabras se atascaron en la garganta, un nudo de pánico y culpa que me ahogaba. Víctor dio un paso adelante, su mano rozando mi hombro en un gesto protector, pero ella lo fulminó con la mirada. Tú cállate, el ladrón. Esto es entre él y yo. El sacerdote intervino por fin, con tono conciliador andaluz. Señora, esto es una ceremonia sagrada. Si no es invitada. Pero Carmen lo cortó con una risa amarga, seca como las hojas de olivo en agosto. Sagrada, dice. ¿Sagrada como las promesas que me hizo él en esta misma ciudad, ante Dios y sus putos azulejos? Sacó un sobre del bolso, amarillento y arrugado, y lo agitó como una bandera de rendición forzada. Lee esto, Edu. Léelo delante de todos, para que vean qué clase de hombre eres. Mis manos temblaban al tomarlo, era una carta mía, escrita hace 1 año, en una de esas noches de insomnio post-discusión. Carmen, amor, perdóname. No sé qué me pasa, pero te juro que lo superaré. Eres mi todo. Palabras desesperadas, un intento de salvación que ahora sonaba a traición. La nave estalló en susurros, y yo sentí el calor subir a mis mejillas, el escrutinio como cuchillos. Basta, exclamé por fin, la voz quebrada pero firme, un eco de la fuerza que Víctor me había insuflado. Devolví la carta, mis ojos clavados en los suyos, verdes, ahora nublados por lágrimas que no caían. Lo siento, Carmen. Lo siento cada día por el dolor que te causé. Pero esto, señalé el altar, a Víctor, a los rostros expectantes, esto es mi verdad. No una farsa. Tú mereces alguien que te ame entero, no a medias. Ella se tambaleó, como si mis palabras fueran un bofetón, y por un instante, vi el abismo en su mirada, no solo rabia, sino un vacío que yo había cavado. Me robaste el futuro, Eduardo. Planeamos hijos, una casa en el campo, todo. ¿Y ahora, qué? ¿Una boda de maricones en mi Sevilla? La palabra cayó como plomo, resonando en las bóvedas, y varios invitados jadearon. Víctor se tensó a mi lado, pero yo levanté la mano. Sí, mi boda. Con el hombre que amo. Y si eso te duele, vete. Pero no me robes este momento. El silencio se estiró, eterno como una saeta en procesión. Carmen miró alrededor, absorbiendo las caras, compasión en algunas, juicio en otras. Luego, con un sollozo ahogado, dejó caer el ramo al suelo, lirios aplastados contra el mármol, pétalos blancos manchados de barro. Que seas feliz, cabrón. Pero recuerda, yo fui la primera en creer en ti. Giró sobre sus talones y salió, la puerta cerrándose con un golpe que reverberó como un trueno. La capilla quedó en vilo, el aire pesado de emociones no dichas. El sacerdote carraspeó. Continuamos, hijos. Víctor me miró, ojos brillantes. ¿Estás bien? Asentí, aunque el corazón me latía desbocado, y tomamos posiciones en el altar. Los votos fluyeron, entrecortados al principio, pero ganando fuerza. Te prometo honestidad, Víctor, en las tormentas y las calmas del río. Él respondió con voz firme, y yo, lealtad en cada callejón de esta vida loca. La ceremonia prosiguió en una burbuja frágil, el órgano entonando himnos suaves mientras el sol entraba por los vitrales, tiñendo todo de colores imposibles. Intercambiamos anillos, el mío deslizándose en su dedo como una llave en cerradura antigua, y el beso final fue un bálsamo, salado de lágrimas contenidas, dulce de victoria pírrica. Los aplausos fueron tibios al principio, luego cálidos, con Paco gritando «¡Viva los novios!» desde la primera fila, rompiendo la tensión como un petardo en la feria. Salimos a la plaza de la Macarena, donde el mediodía sevillano nos envolvió en su abrazo caluroso, flashes de móviles, abrazos de amigos, y el aroma de churros fritos desde un puesto cercano. Pero en el fondo, el eco de Carmen persistía,
un recordatorio de que la libertad deja cicatrices. El banquete en el patio del Alcázar fue un oasis de normalidad fingida, mesas con manteles blancos, jamón cortado en lonchas translúcidas, y cava que fluía como el Betis en crecida. Víctor y yo bailamos nuestra primera pieza, una sevillana adaptada, con guitarras que lloraban alegría, ignorando las miradas curiosas de los turistas que paseaban por los jardines. Paco se emborrachó lo justo para soltar un discurso torpe: Edu, siempre fuiste el rarito de la familia, pero joder, si te hace feliz. Mi madre, sentada en una esquina con un abanico cerrado en la mano, me abrazó al final: hijo, duele, pero veo paz en tus ojos. Eso vale más que mis rezos. Mi padre no vino, envió un ramo de flores por mensajero, anónimo pero inequívoco. Víctor, siempre el ancla, me susurró durante el postre: sobrevivimos, amor. Y eso es todo. Pero la irrupción de Carmen dejó ondas en el estanque. Esa noche, en la suite del Hotel Alfonso XIII, un derroche romántico con baldaquines de seda y vistas al río, el agotamiento me golpeó. Me derrumbé en la bañera, con Víctor lavándome el pelo con manos gentiles, y lloré, no por ella, sino por el costo de ser yo. La vi rota, Víctor. Y parte es mi culpa. Él se arrodilló a mi lado, agua salpicando el mármol: sí, duele. Pero quedarte con ella habría roto a tres. Elegiste verdad, y eso es heroísmo sevillano, sangriento pero puro. Hicimos el amor despacio, redescubriéndonos en la penumbra, sus caricias borrando las sombras del día. Durmió primero, ronquidos suaves como olas, y yo velé, mirando el techo adornado con yeserías mudéjares, preguntándome si el perdón era un río o un desierto. Los días posboda fueron un lento deshielo. Volvimos al trabajo, con anillos relucientes que provocaban cejas alzadas en el pasillo del instituto. Carmen no se materializó de nuevo, pero oí que se había ido a Barcelona, curando heridas en un taller de cerámica. Le escribí una carta, no digital, sino a mano, con tinta azul en papel crema, enviada a su antigua dirección: no busco absolución, solo cierre. Gracias por amarme cuando no me amaba. Sé feliz. No respondió, pero meses después, Paco me contó que ella había empezado a salir con un galerista catalán, una buena gente, dice. Mi familia se adaptaba a trompicones, cenas donde mi padre evitaba el tema pero preguntaba por Víctor como por un yerno incómodo, mi madre enviando paquetes de dulces con notas piadosas. Víctor y yo adoptamos a un galgo rescatado, al que llamamos Lorca, y paseábamos por la ribera al atardecer, con el perro tirando de la correa como un recordatorio de ligereza. Un año después, en la feria de abril de 2026, Sevilla bullía de volantes y casetas iluminadas, y nosotros bailamos en una de ellas, sudados y ebrios de rebujito. Carmen pasó por allí, de la mano de su nuevo amor, un tipo alto con barba pulcra. Nuestras miradas se cruzaron en la pista, ella sonrió, leve pero genuino, y levantó su copa en un brindis silencioso. No hablamos, no hacía falta, pero en ese gesto, sentí el ciclo cerrarse, dolor transmutado en aceptación, como el Guadalquivir que arrastra sedimentos para fertilizar orillas nuevas. Víctor me apretó la mano: todo bien. Sonreí: mejor que bien. Libre. Y así, en esta ciudad de pasiones y pasados, aprendí que el amor verdadero no borra las grietas, sino que las ilumina. ¿Volvería a herir? Probablemente. ¿Volvería a elegir la verdad? Siempre. Porque al final, en el silencio de una noche sevillana, con el río susurrando secretos y el viento trayendo ecos de flamenco, ser uno mismo es el único voto que no se rompe.